Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa ya teman-teman. Kali ini saya makan lagi, ini cuma ada tempe mendoan sama pecel nih. Pecel ya. Ini bumbunya. Ini sambal tempe mendoan. Oke, kita langsung makan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Terus pecel terus sambalnya nih, sambal tempe mendoan. Mantap, pedas. Hmm.
Tambah aja sama perjalanannya. Oke, teman-teman, sudah habis nih. Oke, terima kasih yang sudah menonton video saya ya, yang sudah like terus mendukung video saya. Semoga berkah, kalian sehat selalu ya.